sommes donc à l'expo pour récupérer nos paquets pour la course de demain. Et c'est vraiment la folie un peu totale pour les marchandises associées à la course. C'est fait par Lululemon. Et vraiment, on a l'impression que les gens n'ont jamais rien acheté de leur vie. Qu'on serait dans un pays de l'Est dans les années 70 ou les années 80. Les gens se ruent sur les marchandises et attrapent tout. Et il y a des queues absolument incroyables pour payer maintenant. Donc c'est très intéressant. Mais c'est vrai que c'est la bonne qualité, c'est des bonnes choses. Et je pense qu'il y aura au moins une demi-heure de queue pour payer. Voilà, vraiment un endroit spectaculaire avec la mer et les montagnes par derrière. Il y a une queue assez importante pour les cabines d'essayage, pareil. Je me demande ce que font les gens ici maintenant, avec toutes les affaires par terre, s'ils essayent ou s'ils font les cabines d'essayage là. Et la queue maintenant pour payer s'étend de plus en plus. On peut avoir un massage ou même se faire les ongles. Donc à l'expo il y a des hamacs et donc pendant que Shahida était en train de payer, ça lui a pris 40 minutes pour payer, moi je suis pris un massage et relaxé dans le hamac. Donc c'est la belle vie, il y a l'océan, la montagne, vraiment un endroit spectaculaire et on a un temps parfait, donc on ne peut pas demander plus que ça. Samedi matin, nous marchons vers le départ du demi-marathon Lululemon à Vancouver. Un temps absolument fantastique, peut-être un petit peu trop chaud, du soleil. Des gens arrivent en limousine, sympa comme arrivée. Il y a un monsieur qui va jogger là, on va voir. Et donc il est presque 7 heures, donc il nous reste seulement 40 minutes pour déposer nos sacs. On va espérer que ce ne sera pas comme Londres. Je dirais que le mix entre hommes et femmes est plutôt 90% femmes, 10% hommes. Enfin, peut-être 80-20. On verra ce soir au résultat. Mais c'est une course assez féminine, pour être honnête. Voilà, donc maintenant on va déposer nos bagages. Et puis ensuite on va essayer de se relaxer avant le départ de la course dans à peine 41 minutes. Il y a quelques minutes et j'ai récupéré notre bagage. Maintenant je retourne vers la ligne d'arrivée pour voir Shahida finir cette course. Le parcours n'est pas facile du tout. Il y a pas mal de montées, de côtes, de pentes, de descentes assez rapides avec la montée vers le pont qui n'est toujours pas facile. J'ai fait 1h28 minutes. 1h28 minutes et puis 23 secondes qui pour un parcours comme ça loin du tout. J'ai pas eu trop mal aux jambes, bon la fin c'était pas facile, mais sinon j'ai réussi à avoir un bon rythme assez soutenu assez fréquemment, rattraper des gens sur la fin, une petite arrêt aux toilettes qui m'a forcément fait vers 20 secondes, mais enfin bon, je suis très content. Et puis un temps absolument idéal, beaucoup de gens le long du parcours. Et comme quelqu'un disait lors du massage, c'est la course où les gens sont les mieux habillés de tous les demi-marathons. Voilà, donc maintenant on attend Shahida qui va finir ce parcours exceptionnel, vraiment exceptionnel. Et voilà Shahida qui finit, un temps exceptionnel, 1h54, 35. Et là, c'est fantastique. Voilà notre championne olympique qui arrive. Vos impressions, madame Hamel? Fantastique. Record. Le temps, 1h54. C'est pas record. Oh, c'est fantastique, un parcours si difficile comme ça, vraiment dans des conditions pas faciles, exceptionnel, vraiment, toutes mes félicitations. Maintenant le petit des champions, et on a l'impression qu'il y a vraiment des
de la nourriture absolument exceptionnelle. Donc ça va être très sympa. On va commencer par des gaufres. Help yourself. You guys ran really hard. You earned the quiche. Shaida avait raison, il faut se dépêcher pour avoir la nourriture parce qu'après ça va être un peu la panique quand tout le monde va arriver.